Halo, selamat pagi. Berjumpa dengan saya kembali di channel Sniper NSO. Di episode yang keempat ini, seperti biasa, hunting tekukur, di mana jenis burung ini masih banyak populasinya dan tidak dilindungi. Video hunting kali ini lebih tepatnya edisi musim angin, pergantian musim penghujan. Jadi skill feeling sniper harus benar-benar jeli, mengoreksi jarak target buruan. Oke, selamat menyaksikan video terbaru saya, episode yang keempat. Dua target di jarak 66 meter.
mengoreksi perkenaan, saya memakai ring finder Discovery dan aplikasi Strelok Plus yang sudah saya setting sesuai dengan spek senapan saya. Kencang sekali anginnya, semoga beruntung. Jarak target di sekitar 65 meter. Kena lumayan. Coba kita ambil ya. Masuk jantung di 65 meter. Angin mulai menggila. Yes, mantap. Oke,
Sampai ketemu di video yang selanjutnya. Jangan lupa like and subscribe.